Ndikulandileni abale okondedwa kulingaliro la mmawa wa lero, mmawa wa pa 31 October 2022. Okondedwa, mmawa wa lero tipitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu pamutu omwe uja onena kuti nyengo zimatembenuka. Amene mukuwaona lerowa sadzakhala chomwechi mpaka kale, osamatha mawu. Okondedwa, mmawa wa lero ndi phunziro namba 4 limene likuchokera pa uthenga wabwino wa Marko chapter number 4 ndime yake ya 35 mpaka na 41. Mawu a Mulungu muchichewa cha lero akuti, tsiku limenelo atafika madzulo anawuza ophunzira wake kuti tiyeni tiwolokere tsidya lina. Atasiya gulu la anthu m'mbuyo, anamutenga iye napita naye monga momwe anali m'bwatolo. Panalinso mabwato ena pamodzi ndi iye. Mphepo ya mkuntho inabuka ndipo mafunde anawomba bwatolo kotero kuti linali pafupi kumira. Pa nthawi imeneyi Yesu anali akugona atatsamira pilo kumbuyo kwa bwato. Ophunzira anamudzutsa nati kwa iye, Aphunzitsi, kodi simukusamala kuti timira? Yesu anauka nadzudzula mphepo nati kwa mafunde, chete, khala bata. Pamenepo mphepo inaleka ndipo kunachita bata. Iye anati kwa ophunzira wake, muli ndi mantha chifukwa chiyani? Kodi mukanalibe chikhulupiriro? Iwo anachita mantha nafunsana wina ndi mnzake kuti, uyu ndani ngakhale mphepo ndi nyanja zimumvera iye? Ameni. Okondedwa, mawu a Mulungu amatawerengawa titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti kulimba kwa nyengo kusakupatseni malingaliro akuti palibenso china chimene chingachitike, popeza Yesu amatha zonse. Ameni. Kulimba kwa nyengo kusakupatseni kuganiza, kusakupatseni malingaliro omanena kuti zafikamu palibenso kena kalikonse kangachitike. Zafikamu tiyeni tivomere dzatilaka, popeza kuti Yesu amatha zonse. Amakwanitsa kutembenuza nyengo, amakwanitsa kusintha mbiri, amakwanitsa kuthandiza, amakwanitsa kuperekanso chiyembekezo chimene chinasefukira nkutayika. Ndi Mulungu wabwino, ndi Mulungu wopambana. Ndikuyankhula ndi wena pano amene akudutsa mnyengo zotere, ndi okhumudwa, ndi okhumata. Zimene akumana nazo si zimene ankaziyembekezera. Ndi wanthu olira misonzi tsiku ndi tsiku, ndipo pakulimba kwa nyengo zawo ayamba kumadziwuza kuti zateremu palibenso kena kalikonse kamene kakhoza kuchitika. Zandivuta, mwina ndidzakhala mnyengo zotere mpaka na kalekale. Ndili ndi uthenga mmawa wa lero, musayambe kudziwuza choncho ayi, popeza Yesu amatha zonse. Ali ndi kuthekera koyisinthanso nyengo, ali ndi kuthekera kobwezeretsanso chimwemwe, ali ndi kuthekera kokonzanso zolakwika naperekanso chiyembekezo chimene chinasweka kale. Ameni. Okondedwa, zinthu zimene ena sizinawachitikirepo mu nyengo zawo zolimba, Mulungu akhoza kukuchitirani inuyo kuti wena adzalimbirepo mtima pokhulupirira Mulungu. Ameni. Nkutheka mwina pakuyang'ana nyengo imene mukudutsamo mumadzifunsa mafunso nkumati, kodi alipo wina amene adafikapo munyengo ngati yangayi nathandizika? Nkufufuza kwanu mwina mupeza kuti palibe amene adafika munyengo yonga yanu ndipo nathandizika. Mwa izi inunso munena mawu kuti ngati ena sadathandizikepo ndekuti inenso singathandizike. Mwadzipatsa uthenga olakwika. Ndili ndi mawu mmawa wa lero, ngakhale kuti wena sizidakachitikirepo atakumana ndi nyengo ngati yanuyo, Mulungu ali nkuthekerabe kuti akhoza kuthandizani mwa njira yake kuti inuyo mukhale oyamba kuona chisomo chake mwa njira imeneyo. Ndi kuti wena ngati nkulimba mtima moyo mwawo akadzakumananso nyengo ngati imeneyo adzalimbire mtima pa inu. Mukhoza khala payoniya inuyo wadalitso wa chisomo chimene Ambuye angakhuthule pa moyo wanu. Nemuka musayang'ane kuti popeza wina sidamuchitikirepo, wina sadazionepo, ndekuti inenso ndidzakhala chonchi mpaka na kalekale. Ayi,
ayi mulungu amakhala watsopano nthawi zonse ndipo amachita zatsopano kwa ana ake nyengo zonse. Akhoza kukuchitirani inuyo oyamba mu rekodi imeneyo nkukhala inuyo. Ameneyi ndiye mulungu wabwino. Ameni. Okondedwa, mama wa mulungu ametawerengawa Yesu pa utumiki wake ankayendayenda namapita madera osiyanasiyana, ndipo imodzi mwa njira imene amagwiritsa ntchito ndiye kuyenda pamadzi pa bwato. Nyengo iyi amafuna kuchoka dera lina kupita dera lina modutsa pa nyanja. Kondedwa, atakwera bwato Yesu adagona kupumulira kuti akapitirizenso utumiki wake. Pakatikati pa nyanja padabuka namondo wamkulu opsa umene ophunzira wake amene anali m'bwatomo adayamba nkhawa ndi mantha. Si nyengo imene adayiyembekezera ayi adakhala nayenda, komano ulendo uwu adakumana nzoda mutu. Nyengo idali yovuta kwambiri. Atayesayesa njira zawo anamuna adafika polira namututsa Yesu ndi mantha ndi nkhawa. Yesu podzuka adalamula mphepo ndi nyanja zikhale chete nawadzudzula. Kodi muchita mantha? Zedi mphepo ingakupheni ndilipo mpano? Zedi muganiza kuti nyanjayi ingakupwetekeni ine oyilenga ndilipo mpano? Sadamuzindikire poyamba Yesu ngati mwini chilengedwe ayi, komano incident iyi idapatsa kuzindikira kwa mtundu wina kuti Yesu ndi mwini chilengedwe chonse, ali ndi ulamuliro pa chilengedwe. Ameni. Idawadziwitsatu ndi nyengo kuti Yesu mpatali. Mawu amene watiphunziramo zinthu izi, choyambirira chitsimikizikebe chimtima mwanu abale wanga kuti moyo wa dziko lapansi suchitika monga mwa chiyembekezo chathu nthawi zonse ayi. Nyengo zina timatha kukhala ndi mapulani abwino akuti ine ndifuna nkachoka apa ndidzafika apa ndipo nkachita izi ndidzachita izi. Kumakhala kuyembekezera kwathu. Maso athu akamationetsa zonga zifunika mdzikoli zimaoneka za mnyandi zabwino monga kudali kuti Yesu akuza ophunzira wake tiyeni tiwolokere tsidya lina. Mkuyankhula kotere umamveka ngati ulendo wophweka, umamveka ngati ulendo ukhala wosavuta, umamveka ngati ulendo ukhala wabwino wokawafikitsa malo amene akufuna ndi mtendere wonse. Koma sizidali choncho pa ulendo ayi. Atafika mkatikati mwa ulendo mudabuka namondwe amene mmawoyambirira muja mudalibe. Moyo wa dziko lapansi sudzayenda monga mwa chiyembekezo chathu nthawi zonse ayi. Timakumana ndi zina abale wanga zongotipeza modzidzimutsa, zosakonzekera, zimene maso athu sadazione. Nyengo zopanikiza, nyengo zoliza, nyengo zokhetsa thukuta. Ndi kuyankhula pano talipo pena chiyambi chawo cha ubale, chiyambi chawo cha ubwezi, chiyambi chawo cha banja, chiyambi chawo cha utumiki, chiyambi chawo cha kena kalikonse patingozo kutchula. Sadadziwe kuti tsiku lina adzakumana ndi nyengo zodzidzimutsa, nyengo zopanikiza, nyengo zowawa, nyengo zolilitsa ayi. Chiyembekezo chawo chidali chonena kuti taziyambazi zilipatsa chimwemwe, taziyambazi zithunzitsa mtima, taziyambazi zisangalatsa ineyo, zikandifikitsa kumaloto kwanga. Koma zimene akukumana nazo lero simonganso mwa chiyembekezo chawo ayi. Okutidwa akumana ndi nyengo yodzidzimutsa, aponderezedwa, athudzulidwa, moyo wawo kungopwetekedwa tsiku ndi tsiku, olo adye chakudya sichikukoma, apanikizika. Zimatero mdziko muno nthawi zina. Zinthu sizikhoza kuchitika monga mapulani athu ayi. Nyengo zina atu mapulani amatha kukhala abwino zedi, koma zokumana nazo zili zolilitsa ndi zomvetsa chisoni. Monga kudali ulendo wakuluakulu awa udayamba bwinobwino, koma zokumana nazo mkatikati mwa ulendo zopweteka ndi zowawa. Mmene amayamba adayamba ndi mphamvu, osadziwa kutsogoloku nyengo zitembenuka. Koma ndimati ndikuwuzeni monga nyengo zinatembenuka mowawa, zikhoza kutembenukanso mokoma, pakuti Yesu ndiye thandizo lake. Ameni. Nthawi zino kutidwa zinthu zimene wakhala ukuzichita mosavuta kale, koma nthawi zina zomwezo zimadzafika polimba mkandiro nkuthina.
akuluakulu awa adakhala nayenda pamadzi kwa nthawi yayitali, maulendo awo ambiri adakhala akuyenda pamadzi, koma no nyengo ya mtunduwu sadakumane nayopo ayi. Nyengo yoliritsa, nyengo yovuta, nthawi zina zimene wakhala ukuzichita mosavuta kale, koma mu nthawi yokondedwa imakhala ya mtundu wina. Iwe mwina umadzitchula kuti ndiwe wa experience, koma at this time achimwene experience ja yosanunkha kena kalikonse, yongokumvetsa kupweteka, yokusautsa kwambiri. Iwe nkumadzidabwa, ndakhala ndikuchita zomwezi nthawi yayitali, satani lero nyengo yatembenuka. Sidzayenda nyengo ya moyo wa munthu monga mwa chiyembekezo chathu nthawi zonse ayi. Nthawi zina zimakhala zoliritsa, ukondedwa, zimafikapo nyengo zompatsa munthu misonzi, zimafikapo nyengo zosokoneza moyo, zimafikapo nyengo zompatsa munthu mantha kwambiri, zoti ngati Ambuye sathandiza basi watha iweyo basi. Ndi nyengo imene abale adakumana nayo, ulendo udayamba bwinobwino, koma pakatikati pa ndime adakumana ndi namondo woopsa, namondo wobalalitsa. Adayesa njira zawo zina, pokhala ena mwa iwo adali asodzi, amadziwa kuti zikatere zimatani, koma zidafika powakanika, atapanikizika, adalira misozi, chifukwa adadziwa kuti ngati Yesu satithandiza at this time tiwonongeka. Tatha basi. Ndikuyankhula ndi wena amene akudutsa nyengo yomweyo pano, amene kunena kwa zoona ngati Mulungu sangawathandize zaipa. Ndichifeke Mulungu wapereka uthenga uwu kwa inu kuti alipo Iye amathandiza, alipo ndipo akuthandizani kwambiri, ndipo achita zinthu zodabwitsa, ndipo nyengo zanu azitembenuza kuti ukhale umboni pa moyo wanu, kuti mudasaukapo, mudavutikapo, mudapanikizikapo, koma mutamkhulupirirabe Ambuye adatembenuza nyengo zanu. Lero ndi umboni woti mukhoza kulimbikitsanso anthu ena kudzera mnyengo imene mukudutsa moyi. Ambuye adzabadwitsa umboni wodabwitsa umene wabwera kutsogolo, adzalemekeza dzina la Mulungu kudzera muzimenezi. Amen. Zimafikapo okondedwa, nyengo iyi idali nyengo yoliritsa ndi amuna omwe akudandaulawa atu anthu akazi ayi. Kukhala kwathu kwa wanthu kumati azibambo ndi olimba mtima, koma adali umwe, adali azibambo onda amene amalira kwa Yesu. Ndikuti nyengoyo idalimba mkandiro osati masewera, idabalalitsa nachina Petrobe kulira abambo, kubalalikiratu. Ndi ukamba ndi wena atu pano amene mwina kubanja kwawo amagomera ngolimba mtima, koma akudutsa mnyengo ina imene yapanikiza kuti adya akukanika, ayamba kuonda akondedwa, alibe chiyembekezo. Chifukwa chiyani? Nyengo yatembenuka, yapanikiza. Ndili ndi uthenga kwa inu, Yesu alipo, Yesu ndi thandizo. Tiye timpatseni nyengo zimenezi, tione zimene achite. Musaleke kumkhulupirira. Ameni. Musaleke kumkhulupirira. Ndi Mulungu wabwino. Chondikondweretsa akuluakulu awa adazindikira kuti ndi Yesu pano timpatse zimenezi. Adalirira kwa Yesu. Inunso ndinopulumutsidwa kale, mudabona, taliririrani kwa Yesu, mutampatsa Yesu zimenezi, mutaona zimene Yesu angachite. Ameni. Chachiwiri ndi chokondedwa, sinthawi zonse zimene kuyesa kwathu kudzakhale thandizo ayi ndithu. Ayi. That's why ambira mane kuti ndinayesera izi zandikanika, ndinayesera izi zandikanika. Ndili ndi uthenga mmawa lero, sinthawi zonse zimene kuyesera kwathu kudzakhale mayankho amasautso athu ayi. Nyengo zina olo kuyesa kwathuku palibe kumene kungachite ayi. Olo anthu ena adathandiziranso palibenso zimene anthuwo angathe kuchita ayi. Okondedwa, imafika nyengo imene maganizo a anthu amakanika kuchita kanthu, popeza maganizo a anthu onso ali mpothera. Imafika nyengo okondedwa imene mathanizo a anthu sakwanira konse ayi, kusintha ngakhale pang'ono zotichitikirazo. Kuyesa kwa anthu kuli ndi pothera. Ichi dziwani. Nyengo zena angokhumudwa nawo to anthu ena amene timayembekeza ngati atithandiza,
koma sadathandize. Ndi uthenga kwa inu kunena kuti si nthawi zonse zimene kuyesa kwa wanthu pofuna kuthana ndi vuto kumene kumathekadi ayi. Nyengo zina sikukwanira, zilipo nyengo zolimba zongofunika Mulungu mwini wake achitepo kanthu okondedwa. Nyengo zina zimafunika Yesu mwini ndi amene achite, ndipo nthawi zinanso amachita iye direct mosadutsira zomwe mwina aliyense ayi. Iwe nkudabwa chozizwa chidachitika modabwitsa chifukwa wazindikira izi zafika apa nzongofunika ine mwini ndichitepo kanthu. Ukamba ndi wena amene munyengo zawo amadalira ena, yeti enawo ali pansi sangathandize. Nyengo izi zingofunika Yesu mwini wake athandizire basi, ndipo iye akakhala chete palibe chingachitika. Zongofunika mwini wake Yesu agwirepo dzanja. Ndi chifukwa chake ndikukutengerani kwa Yesu amene amathandiza. Adayesapo zawo achina Petro. Baibulo likuti mphepo itakula ya mkuntho bwatolo lidamba kumira, ndipo adayesa lumagapiza madzi kuchotsa madzi kutere kuyesa njira zawo ayi. Njira zonse zimene adayesera kuchita sizidakhale thandizo, sizidapereke chiyembekezo, sizidatetse vuto limene ankakumana nalo. Ndikuyankhula ndiwe na ayesetsa okondedwa kuti akataka ndi kuyesetsa kuchita kena kalikonse kuti kapena mwina akhoza kupeza mpumulo, koma sizikutheka. Ndabwera ndi uthenga kwa inu, alipo Yesu ndiye mwini nyengozo. Nyengo izizi nzazikulu kwa anthu anzanu, nzazikulu kwa anthu amene mmadalira, ndi zazikulu kwa inuyo, koma ndi zophweka, ndi zochepa, zilibenso mphamvu kwa Yesu mwini. Ameneyi ndi amene timuyitane kuti athandize. That's why Yeremiya 33 ndimene number 3 amanena kuti undiyitane ine ndipo ndidzakuyankha iwe, ndipo ndidzakuonetsa zazikulu ndi zolakika zimene iweyo suzidziwa. Tinafunika tiyitane Yesu, tiyitane Yesu amene amathandize, tiyitane Yesu amene. Phunziro lachitatu ndi lokondedwa, Yesu palibe chomulaka. Ameni. Yesu palibe chomulaka. Zimene ife tabalalika nazo kwa iye si vuto atapang'ono ayi. Zimene kwa ife ndi zopatsa nkhawa, kwa Yesu si nkhani ayi. Musamuyike Yesu m'malingaliro anu ngati mmene mmadziwira anthu ayi. Mukumbukire mawu ake pa Mateyu chapter number 28 ndime yake ya number 18. Akuti kenaka iye anati kwa iwo, mphamvu zonse kapena unena kwina ulamuliro wonse kumwamba ndi dziko lapansi zapatsidwa kwa ine. Limwini ulamuliro amene, ulamuliro wochita kena kalikonse mu nthawi ina iliyonse. Sangafanane ndi anthu amene mumagomera ayi. Zimene anthu zabalalitsa kwa Yesu si nkhani. Zimene ife tikulira nazo misonzi kwa Yesu si nkhani. Zimene madokotala alephera, zimene mabwana alephera, makolo athu alephera, abwenzi alephera, banja lalephera, Mulungu sangalephere ayi. Tibwere nazo kwa iye, tibwere nazo kwa iye. Mutenge Mulungu ngati Mulungu, musamfanizitse nkena kalikonse kamene mwina mumatha kukaona ku dziko lapansi ayi. Iyeyu ngwapaderadera, ali ndi zake zapaderadera ndithu. Ndiye wotilenga, ndiye mwini ulamuliro wa kena kalikonse. Okondedwa, odziwatu izi amapemphera ndi kudikira ndi chiyembekezo chonse podziwa kuti Mulungu salephera ayi. Sakhalaso ndi dzowe, ndi amene amalimbikabe mtima ngakhale sizikuyenda zalimba mkandiro pena sizikukhala bwino, koma pakudziwa kuti nyengo zawo zili m'manja mwa Mulungu amayimabe ndi kupitabe chitsogolo. Amazindikirabe kuti alipo Mulungu andithandiza. Ndipo ndikambe nanu sikuti wena amene mmaona akulimba mtimawa nkuti kena kalikonse kakuwayendera mmoyowu ayi, koma kuti akudziwa kuti pa nyengo zanga alipo Yesu andithandiza. Amayendabe ndi ndidi, sanyozoloka pa dziko lapansi, salola kuponderezedwa, popeza chiyembekezo chawo ndi mphamvu zawo zili mdzanja la Yehova. Adapereka kwa iye,
adathamangira kumpatsa Yesuyo nkhawazo. Ndimatindikambana nabale okondedwa amene mututsa munyengo zosiyanasiyana, thamangirani kupereka nyengo zanu kwa Ambuye Yesu. Tsiku ndi tsiku muzimuuza Yesuyo, Ambuye nyengo iyi ndikupatsani, nyengo iyi ndikupa daily. Mavuto athu azisanduka mapetishoni opempherera kwa Ambuye. Ambuye nyengo iyi yalimba ndikukupatsani. Kusinikapatsa wina aliyense ayi. Ngati akhale munthu obwera kuthandizira nkuli mwa mtima ndinu, chifukwa ngati mwa mtima ndinu salephera. Koma tikangorumana tokha zitivuta, Ambuye ndikukupatsani. Mponyereni nyengo zanu chauta muone zimene achita. Ameni. Kondera ndivani chotsiriza. Yesu akhoza kusintha nyengo ya mtundu wina uliwonse pa moyo wa munthu. Mukampatsa nyengo zanu, akhoza kuzitembenuza nazika mmene yafunira. Chondikondweretsa nchakuti makosanawa kaya ankaganiza kuti Yesuyo atani, koma adamudzutsabe Yesuyo. Adamudzutsabe nampatsa nyengo yula Mbuye, nyengo ya namondwe iyi ufunika inu, chita nayoni. Kuti Yesu akhoza kuchita nayo mwa mtundu wanji m'mutu mwawo mudalibe. Koma no pakudziwa kuti ndiye wamkulu wawo adampatsabe nyengoyo. Nde Yesu ataona kubalalika kwawo, adanena kuti atiyambe kukamba izi pano, idakali chonchi nyengo isigwira. Adayankhula nayo nyengo, adayankhula ndi mphepo, adayankhula ndi nyanja, nazilamula akuluakulu khalani chete, zidakhala chete. Nawauza mawu moti mukadali wopondabe chikhulupiriro. Inu mmati mukhoza kufa, ine ndilipo mwepo. Inu mmati mukhoza kumira, ine ndilipo mpano. Ine ndiye mwini chilengedwe kaya. Makusa adatsitsimuka kwa mpiki. Ndimati ndikampenanu, simungamire muli ndi Yesu. Nyengo isakuopseni. Simungasautsidwe nyengo yomutampatsa Yesu ayi. Simungazunzike Yesu ali pafupi, sizingatheke. Amakwanitsa kutembenuza nyengoyo. Makusa adafunsa kulakula kuti ndani amene kuti mpaka na mphepo ndi nyenyezi mumvere. Adadzidzimutsa Yesu. Kuyambira kwa tsiku limeneli makosa nawa adaphunzira ndi kudziwa kuti uyu ndi Khristu mwana wa Mulungu wamoyo. Uyu si wambayi. Adatsimikizika mtima palibenso vuto limene tikhoza kukumana nalo limene Yesu sangathetse. Adadziwa ichi kudzera munyengo imene adutsamo. Mwinanso nkutheka Ambuye wavomereza mudutsa munyengo imeneyi kuti akathandiza nyengo imeneyi iyo chikhulupiriro chanu chikwere, kuti mudzakhala olimbitsa mtima anthu ena akuti palibe vuto limene Yesu sangathetse. Ambuye wavomera Ambuye kuti mudutsa munyengo imeneyi, chifukwa akudziwa akuthandizani, chifukwa akudziwa athetsa nyengoyi, chifukwa akudziwa atembenuza nyengoyi. Ndipo akusiyirani umboni umene inu mudzautenga nakhala cholimbikitsirapo anthu ena amene adzadutsa munyengo yonga yanu. Limbikani mtima, musamtaye Ambuye Yesu. Iperekeni nyengo kwa Ambuye wathu. Ameni. Perekeni nyengo kwa Ambuye Yesu. Mulungu wathu sataya wake ngati akulu change chichitika ali ndi mayankho okhazikika amene nyengo zonse mayankho a Mulungu adzatidzidzimutsa basi. Adzatidzidzimutsa basi. Adzatidzidzimutsa nthawi zonse. Ambuye akuthandizeni pamene muli ngati zimenezi zakuti Mulungu aliko amathandiza onse ompatsa nkhawa zawo. Ndimafuna kupemphererani mawu lero kuti Ambuye achite nanu. Tipemphere chauta Mulungu wathu. Ndikupempherera anthu onse amene akudutsa munyengo zosiyanasiyana, zobalalitsa, zopatsa nkhawa, zopatsa mantha. Yehova, tikutenga nyengo zonsezo kubwera nazo pansi pa mapazi anu kuti inu muthandizire. Tapeza m'mawu anu kuti palibe nyengo imene simungatembenuze. Tapeza m'mawu anu kuti palibe chokhulakani. Tapeza m'mawu anu ndinu pothera pakena kalikonse. Awa akumvera mawu ali ndi nyengo zosautsa zimene wokha alephera, abale bawo alephera, adauzapo wena adakanikanso, koma itapeza kuti inu simungakanike. Tabwera nazo pamaso panu, athandizeni, apatseni umboni wapaderadera. Ambuye sitilengeranso kuti mudachitirapo ndani izizi kale ayi. Ngati simunachitirepo munthu wina aliyense, yambani lero kuwachitira awawa kuti adzakhale cholimbirapo mtima cha anthu ena kutsogolo.
mukapanda kuthandiza inu Ambuye dziwani kulibe wina adzachita izi tatayika. Koma zikomo kwambiri ndi chikondi chozama chothandiza akapolo wanu awa. Athandizeni Ambuye Yesu ndi kuwachotsa mnyengo zotere, asakhale oponderezedwa ndi onyozeka chonchi mpaka na kalekale. Ayi, aonetsereni kukoma kwa mtima wanu mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu. Amen.